selang, dan ini mesinnya. Menggunakan ini. Dan ini selang kita sambung di sini. Cukup begini, nih, kencang. Dan di sini selang untuk sedotannya, untuk nyedot air. Sini. Kita ganti air baru dulu ya. Ini kita masukkan. Sini. Saya di sini akan menggunakan tiga baterai di sini. Baterai bekas laptop. Kamera saya taruh sini aja. Inilah setelah jadi. Ini kita uji coba di sini. Ini airnya. Ini selang untuk buang. Kita menggunakan tiga. Ini tombol untuk menghidupkan di sini. Kita tes. Otomatis dia kalau ditutup mati. Ini kencang banget. Kita lihat hasilnya. Untuk di bagian mesin. Ini untuk kabutnya. Ini sistem pengkabutan. Sekian.